Well, nos ta dunando un man di limpiesa, no? Limpi Limpi ta e lema, e ta un limpiesa nacional. So nos ta duna un man pa y boso mes por wak con hopi sushi tin. Anto esaki ta San Nicolas. Ke men awor kinan nos ta tey y di mas hende ta bin y pa nos e honor di ta forma parti di e proyecto aki. Te awor kinan loke ta parti di parti di frigidaire of white goods manera nan ta bis'e metal. Te awor kinan nos tin, mi ta kere ku nos tin entre sinku bakinan ta bai kaba di metal. Nos tin un baki loke ta trata aluminium ku e metalnan mas fini i elektronika, e-waste. Tambe nos ta hasiendo ku si bo tin bo computer, bo radio, bo celular, bo fotocopy machine, tur loke ta elektronika bo por bin trese akinan serka nos. Tin un baki specialmente, esei tambe ta algu nos ta resiklando konhuntamente ku Bulchans. Anto ya, boso tin bin un rato, bin tira boso sushi, probecha di e evento aki. Nos ta djawokinan te ku december, 16 december. Wak e fechanan den e kaso aki riba page di My Containers i tambe riba e page di My Trucks bo ta haya e fechanan ku e besindario unda nos ta bai ta. E pueblo a reakshoná i e pueblo di San Nicolas a bin en masa awe kaminda ku nan a bin depositá nan desperdisionan i nos ta sumamente kontento ku esaki. Mi ta spera tambe ku pa e próksimo barionan tambe tur hende ku tin nan desperdisio separá nan, trese nan separá pa asina nos por duna mas mihó servisio ku ta posibel tambe. Nos ta sigui djaluna padilanti ku e parti di limpiesa i tambe nos lo ta bai ta rekohé outonan bieu, outoraknan den den bario. Si bo tin bo outo bieu den bario awe bo a hasi bo parti di bo limpiesa na bo kas aki na San Nicolas, libremente yama mi na BCI na riba 582 9777 i nos ta manda buska e outo bieu aki pa deposit'é na Delta. Awe mi tira mix afo, dus hero, plastic, palo, anto mata. Mi ta iniciativa bon, mirando cu nos tur ta warda hopi cos y e ta bon pa e comunidad, pa tene comunidad limpi. E ta yuda nos tur, dus mi ta iniciativa bon. Bon dia, na promé lugá nos ta kere agradesí tambe e oportunidat aki ku nos a haña, kaminda ku Fundashon pa Nos Komunidat a pone tambe un but, kaminda nos por duna informashon tambe di fundashon en general, proyektonan, pero tambe trabounan operashonal ku fundashon ta hasi i na banda di esei tambe den ki forma komunidat por yuda fundashon bèk den forma di donashon. Tambe nos a pone nos money box, nos a pone tambe diferente bakinan preto kaminda por nan por depositá tambe pañanan ku den bon kondishon, den bon estado, ku asina aki tambe nos por yuda e famia na nesesidat ku esaki bèk. Nos a bin ku nos tim awe tambe pa di forma aki tambe respaldá nos den e proyekto aki. Nos ta enfoká tambe riba e parti di artíkulonan tambe di kas ku por entregá serka nos, e por ta muebles, e por ta un frishider, e por ta un stof. Ke men di lokual eigenlijk ta den bon estado di material ku por entrega na nos, nos lo risibí esaki tambe. Si akaso tin hende tambe ku lo tin mueblesnan den bon kondishon tambe ku kisas lo ke hasi un donashon por tuma kontakto ku fundashon na 588 3 02 pa di forma aki por ta nos por palabrá tambe pa nos mes por buska esaki tambe i tambe pa asina nos por sigui yuda e komunidat di Aruba den e forma aki tambe.